wis entek. Burunge nglane Dik. Anak nih jatuh sing dulang apa ibu apa dedek? Ibu apa dedek? Sing tukang dulang burung. Bilang ayah, masa ayah? Dedek kesel, kentan ayah. Dulu. Kayak iso. Sedek. Maksud toh. Wes pun. Wis Dek, gak apa-apa wi. Oke, so diganjel lah. Biasa. Wis pun Dek. Wis pun kok gak melorot. Dedek pinter iso diganjel iki Dek. Ya kentan Dedek sing bilang iki. Kelas lo. Mambrung no. Dedek sik le. Kok kentana ya. Sampai Dek. Dedek mau keburungan mesti dicucuk Dedek. Mas Mbon. Kentana ya. Kentana ya sundulang.